Sedni tamo. Sedni tu, glava ti smeta. Sedni. Stanete, ajmo niži u prednji deo, levi stav i sve po visini se poredite. Evo, ko je najviši Stefan, Bović i tamo nastavimo. Misliš šta? Evo ja da vam se povedim. Veljko Joca, Aca, Zdravković. Ajmo, levi stav. Ajmo Iza. Nikola, Antonić, Bojana, Valentino, 4-4. Idemo, Uroš, Ana. Ajmo vas dvojice, Zdravković i... Boriću, dođi ti ovamo sa nama. Dođi malo napred. Sa strane ovdje. Ajmo još malo napred. Ajmo još malo napred. Još malo se povucati. Ti si malo napred obišen. Možete ovo, mi malo da se napred da... Nađete s prostorom koji ima. Može li stav? Da. Stenkaj, kreni. Ušira tenka. Dajte lakše malo da nabrate tekstu da vidite prvo. Oko se. Nije korak oko. Oput. Ajmo, levi stav, stani, ruke. Ili mi tenka, kreni. Hvala. Ruku u sebe. Svi vrstu ovdje. Ajmo, kako se tako stavio? Na kolena, kretanje u krug, kreni polako jedan za drugo, nema gaženja. Baci krug. Ajmo nazad. Nazad ili se nazad? Nazad tekne. Okej, se nazad ide, žurimo. Ideš na ovu stranu sam. Nazad ideš kontra. I 9 i 8, sedite ovdje i čekajte dalje. Ostale stavite gore. Ajmo, doznite svoje mjesto. Idemo, da imate prostor, da se nije više povući. Još napred. Nemojte na zid se nastaviti. Hladan zid. E,
Nemate prostor. Ili mi te kam teči. Ne. Boga noga. Desni stav, da. Ruke gore. Ili mi te kam kajten. Na kolena dole. Kreni, kreni. Kreni. Kajte na kolena. Mama, kaži toliko glasno. Stani gore. Glasno. Ajmo. Vetere gore, dole, ili mi teka. Mato ćemo prići. Ajmo kreni. Stari, sedite ovdje gdje su mladi, vi zapadaju tamo, preko lome. Po pojasima. Idemo 8. kjur. Kratko si preko lome, ajmo, ovako se, dođu vam. Dođu u sredinu i tako. Ajmo, izvaj od sredinu. Ja nikad ću pomoći se bilo Majo kreni. Pa naprijed. Ovako vlada. I odmah ideš ovako. Kreni. Pruži ruku. Kreni. U široke, glad nazad. Kreni. Maju kreni u široke, pa napred nazad. Kreni. Mlazni, sedite, stari. Dobro ovako, da? Po pojasu je najviši pojas i tako sad. Majo kreni. Široke. Majo kreni široke.
pijač. Ustaje. Ko te nije pitao, sad je tišina. Druga pasa zadrži. Kad drugi krene tako. Ajmo, judo plat. Da se namestimo tu.